Nelson Cortez, Sonia Garces, Mr. and Mrs. Rolando Galangco Sr. and family. Kastamet intay ikarkararagan dagiti kararwa da Lourdes Dawi. Aming nga minatay ti Galangco family, Leonard Wandasan. Defunturum da Leonora Wandasan, ken Estela Dasiego. Tumakde tayo. Intay amin sa baten when intay amin sa rawen when intay amin tayawen tayo naisud sa lakad tayo. Ububing ka na tayo, inay at ikan na, manang saramo ken Jesus, na ay tiyakarang. Idirin ay katingan na, di kinatawa. Naisud sa laban tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti daytoy maikatlo a Domingo ti Adbiento, ti kolor tayo, violet, wenno rosas, wenno pink nga kuna tayo, taapaya daytoy nga Domingo, narag-o nga Domingo, naragsak a Domingo, panagragragsak. Agragsak tayo, ikawis tayo ti puso a naragsak, panunot ken nakem, taumadanin ti mangisalakan. Umay na tayo, ikan ti ginawa,
kapya ti kaunggan. Agkamatalik tayo kenkwa na babaan tinaragsak a puso. No man pa'y ado ti pakaupayan, ado pakarigatan, tinamnama iti Diyos, iso ti ragsak tayo. Pagbabawyan tayo nga rod, dagiti basbasol tayo, tapno at dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, kumararag tayo. O Diyos, makitam ada kami nga ilim, si papasnek kami amang padpadaan ti piyesta ti pan nakaipasngay ti Apo. Ipaay mo kadi ta tinasgad a puso, magipagragsak kam amang rambak iti daytoy na endaklan a piyesta, ti pan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Agragsakto teletang, ket agukradto dagiti sabong iti naglangalang adaga. Agkanta ken agpukaw to teletang gapu iti ragsak na. Napintas to teletang akas iti bantay Libano ken nadameg to akas iti talon iti Carmel ken ti Saron. Makitan to ti amin adayag ti Apo. Makita danto ti kinatan-o ken panakabalin ti Diyos tayo. Papigsaen nyo dagiti nabannog nga ima. Patibkiren nyo dagiti agkutukot at tumeng. Ibagayo kadagiti amin a naupay. Di kay agbutbuteng, tumured kayo. Umay na kay ispalen ti Diyos yo ket umay na balsen dagiti kabusoryo. Makakitan ton dagiti bulsek, ken makangeg ton dagiti tuleng. Aglagto ken agsalan to dagiti pilay, ket agpukaw to dagiti umel gapu iti rag-o. Agayos to ti danom iti letang. Naragsak danto adumanon ijay Jerusalem. Agkankanta ken agpukpukaw danto gapu iti ragsakda.
Naragsak danto iti awan inggana. Agnanayon to nga awan iti leddaang ken ladingit da. Ti sao ti Apo. Apo umay ka ket espalen na kami. Kanayon atong palen ti Apo dagiti karina. Isu ti mangted iti hustisya kadagiti mairurumen. Ken mangted iti taraon kadagiti mabisin. Luktan na iti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti gangannaet. Dagiti balo ken ulila saranayen na. Ngem lapdan na ti panggep dagiti managdakdakes. Agnanayon ti panagturay ti Apo. When, ocean, agarin to ti Diyos mo iti amin a tiyempo, madaydayaw ti Apo. Daytoy maibasa na adaw ti surat ni Santiago. Aganos kayo kakabsat ko, agingga iti yaay ti Apo. Kitaan nyo ti anos ti mannalon, iti panaguray na kadagiti napateg abunga dagiti mula na. Si anos nga aguray iti damo, ken iti naladaw atudo. Nasken met nga aganos kayo. Papigsaen nyo tinamnamayo, taasidegan, tiyaay ti Apo. Kakabsat, di kay agtitinanabutob, tapno di na kayto ukumen ti Diyos. Asidegan ti ukum, ket si sasaganan asumrek. Kakabsat, lagipen nyo dagiti profeta, anagsao babaen, tinagan ti Diyos. Isuda apagulidanan nyo, iti kinaanos, nga agibtor iti pinagsagaba. Ti sao ti Apo. Sinadan ko Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. At ni Juan amamunyag iti pagbaludan, idi nadamag na dagiti aramiden ni Kristo, ket imbaon na ken Jesus, ti sumagmamano kadagiti adalan na. Si kakadi ti umayto nga inkas kasaban ni Juan,
Wenno agpadaan kami iti sa bali, sinaludsod da ken kuana. Simmong bat ni Jesus, agsubli kayo ken ni Juan, ket ibagayo ken kuana, timangeg ken makitayo. Makakita dagiti bulsek, makapag na dagiti pilay, mapaimbag dagiti agkukutel, makangeg dagiti tuleng, mapagungar dagiti natay, ket maikas kasabati na imbag adamag kadagiti na panglaw. Nagasat ti tao adi agdwa-dwa kanyak. Idi pumampanaw dagiti adalan, nagsao ni Jesus kadagiti tattao, maipapan ken ni Juan. Idi napan kayo ken ni Juan ijay letang, anya tininamnamayo a makita, may sa aruno agargarawan ti angin, anya kadi tinapanyo kinita, may sa atao a nagkawes itinapintas apagan anay, kinapudno na, palasyo ti pagnaedan dagiti agkawes iti kasta, anya tinapanyo kinita, propeta, wen ibagak kada kayo, nang nangruna pa'y ngem propeta tinakitayo. Tani Juan ti sarsaritaan daytoy apaset tinasantuan asurat, adtoy ti babaunek kuna ti Diyos, ibaon ko nga umununa ngem sika, tapno isagana na ti dalan mo. Laglagi penyo akadagiti amin at tao anayanak, awan tinang nangruna ngem ni Juan amamunyag, no pay kasta, natantanok ngem iso ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Datayon ti maikalo a Domingo ti Adbiento, ti kolor tayo. Ito'y rosas, pink, uno violet. Iso nga ti masindyan nga kandela, maikalo, iso dayjay pink. Kinagmisaan mi tatay nga umuna nga baryo, ay dinasindyan na di pink, naisindyan na mo aminan, ay aguray ka, ay idaras mo ti Christmasan. Tano na sindyan amin data kaya nga sawon ag-Christmas tayon. Di mo may nga baryo sinsindyan na naikat na tukol ay pan na sinsindyan nga itugtog ay malpas timisan iso mo laub-ubra na ta pumanaw kadtan di ka mangriribok. Pink dito nga maikalo nga Domingo tayo. Apa yang nga dito ti kolor ti tema na ngamin dito rejoice naragsak nya narag-o a Domingo. Ti ikawas tayo, narag-o. Kabayatan ti panagururay, agrag-o. Siya kumaysa kadagiti karit kanyak kaday tay aguray tinapaot. Kano da dumak kiti-kiti ak namin amoy ti kiti-kiti. Garawak jak narigat kanyak ti agpaot nga aguray. Diyan ka mo, no, awang kanyak day taga patience is a virtue kung nadagam no daduma ka medyo marigatanak. Hindi, kasla kung makakadagitay kakabsat tayo, dagitay nagmayat nga example nga agur-uray nga naragsak. Nayasaynak nga nagapostolate ita Quirino idi. Shout out ka no, dagita taga Quirino, Cervantes, San Emilio, Sigay, Kendel Pilar. Isuda pa'y laang tapnohang kay magulpi amin. Kamuyo jay Quirino idi madipay dito dalan ti skyline, no agudong no sumalog da, inton magnadad ta, di na napuutan nga nagtudugayan dita, ma-stranded. Uray no duwa nga aldaw, dagiti pasaheros handa pumanaw, dagiti chinendada ijay kandon, lut-lutun minto jaya, nadakan to jay nga agpapatungan, awan ti mayat nga pumanaw, ngam naragsaklat ta ti tungtungan. Sa balimot no ta San Emilio won ito'y sigay idi. Napaya, adadajay, nagadong nga grocery ta kandon. Adadamot nga nagragsak nga agtutungtong ijay lugan. Inton bimanurbor di lugan ta agrubat, ay aguray ka tayo nakgumatang titinapay. Nagmaya mo dyan nagragsak nga minto no. Intayon no kung ay aguray, apaya, dapay katangag. Ad nga mo maawatan. Mas pangarigan ko ita San Emilio,
Nagadado nga paglakwa, nakadado magatang mo amin, inton dumanon di ba na yoyo, agsardeng, apaya, gumatang kam tigasol. Apay gano'n nagado tigasol, di kanto na ping, ito pala gumatangan nyo, ito yung magalimuyod idi, yadda kam tasigay, agsardeng dilugan, bumaba amin, apaya, intay gumatang titinapay. Kino nagado nga tinapay, sa bali, mudyako, adda ko no mudyako, awan sa mo di jayan. Ito mudyakot ti galimuhan, ito nagbubukol. Apaya nga ba? Ngam di nga isuda ka maanusan da, no, habang nga agur-uray, mayat ti tong-tong-tong, mayat ti sarsarita, kada tayo tatana kaawanan ay, so garod nga adda mo, motor ka, adda private nga luganan ta, na yung pampasahero no daddoman, tatamot ti uso da dagiti taga del Pilar, sigay, dadtada nga gumadya mo no niya ti addad ta pandisal, itaning apan gatanga ka, very good, kunak mo't tamakitak maida, tano lumabas da hangkam agkikitan. The art of waiting. Tiko na daytoy dayjay ragsak na hadlang nga di arte na no anya ti proseso na ti panagur-uray. Kanya nga minti urayon tayo. He promise in Karina nga intuno umay anya dagiti damagyo kunana in our first reading anya ti kunana daytoy umuna nga maibasa tayo ni propeta Isaias ti tanap aglang tunto agayos to ti danom. Ni Apo Isus kunana, dagiti pilay, magnadanto, dagiti bulsek, makakita danto, anya na ganan, addanto ginawa ti panagbiag, ngam kaano nga ruday ta nga panagururay, hanggang kailan, kano dadduma, at dadi awan aanusan na nga padak, mauma, ngam ti ibagbaga na dito, itapno at daragsak ti panaguray tayo, masapol nga di panaguray, napnuan namnama. Isugarod nga year of hope. Kalatata, nagtalon tayo, datay nga mannalon. Inaramid tayo amin, insagana tayo ti daga, inabunwan tayo, inraup tayo, inabunwan tayo. Kamaudyanan na idi pa nagaapit, basit ti apit, haan? Oh! Isugarod nga, awang pwede pong turong. Iji baryo ka, hangko pa'y alaalaan, ipakpakot ko, barbaring umadong. Basit ti apit, antay nga basol. Diyan mo ako, nada, pagbasulan dati DA, pagbasulan tayo day di bagyo. Sungarod ti realidad. Ngam ti pintas na ti mannalon, uray basit ti apit, agar-arado tayo manan. Isagsagana tayo manan para iti next nga mula. Ti sumaruno nga mula, either mais, mani, tabako, dagiti nakamula ti gulay, nakamula dan. Ngamin, tunggal bukal nga maimula, napnuan tinamnama. Haang ka nga agmula, nga kunam, matay tumula. Awan ti agmula kas jay. Kada kayo nga rich kids, anyo amo ati agmula ta, nang kayo nga, di kayo pinakakita, bukal. Kada ti mannalon tunggal maimula nga bukal napno tinamnama nga adda apitan na. Haang ka nga agmula no awan tinamnama. Kanagpintas da nga uri dito umuna nga ay maikadwa nga maibasa ko na kas ti mannalon mangururay iti bunga tapno adda apitan na. Amuyo ti aramid da ayan mi idi. Na pag-abot ko ta, laklakayanak mo tan. I was born 1974. Awang pala kuryente di ayan mi idi. Kadagiti mannalon, awang pala cellphone kada, luglugan ngamin. No na nakaraop da di ayan min, no nakamuladan, anya ti aramidan dagiti lalakay, rinabii, umay da di ayan ti kulloob mi. Amoy ti kulloob. Forget about it. Basta di si balay dyan ti sakbay nga umuli ti agdan. Adda kulloob agtutugaw da diya anya ter aramidan da adda bandurya, adda gitara, adda baho, addanto para tugtog ti burnay agtutukar da iyay. Nga urayan da diya mula da anya ti kanta na o naranyag bulan ore nakasipsip nget mat. Awang garod masilsilaw. Danya ti trabaho da. Adda pwede ti kantami di ubing kami sursuro da gitay pong ginapong kamatis paryata rong, pakbutekton parbangaw, sedaan mapantalon, talon la amin papananyo, hama mabalin nga balunan nga mapanag trabaho, awang magamin trabaho, talon lang. Ngam DJ nga attitude, nga DJ imulam ka nap-nap nuan tinamnama, nga adda maalam. DJ ti ikawas, kada tayo mat, ura itilubong ti pamati, kinti panagbiag tayo, habang nga agururay tayo,
No, anya day nga urayon tayo, ti attitude tayo nga ikaw kawos, siraragsak, sirarag-o. Don't be affected by the things that you are not connected. Kunana day jay. Tanudad duma at daday attitude tayo, maapektaran tayo, orehan tayo mga connected, isun ti mangitaltal magtibiyag tayo. Anya dagiti tatta, ang national issues. Bilyon, kung kunadat tayo, problema tayo. Kanuma no si Kamat, anya man ti suportara man, former president, wano madama nga presidente, apang kaagrali, apa inala na tadagam, hindi ka pailapan agmula. Ituloy mo ati agbiag, bayam ta sulbarin da, wan maapektaran tayo, handa mga inala, di pamagasan tayo, agbiag tayo pa yung laan. Tikaro na, no agipos kayo mo, no daduma, alamot ng kaslada kay ti presidenten, kaap-apam amin nga kakabagyamon, gapula data ka, anya nga, mabalin mo ka nalpasdan. Anya, ikawis tayo, naragsak a puso, naginawa nga biag. Day tayo, pagragsakam, tumulong ka nga mang paragsak tilubong, saan nga mang paliday tilubong. Day ta ngayon umay nahantay amuno ka ano. Nga mahabang nga agururay tayo, tikawus tayo kuma, mang parparagsak, kinaragsak. Umay kay dito Salcedo, da kay gabis-bisita, nagmaya, tarinabi, nakaranranyag, nagado ti programa, idirabi na, nagpipintas ti salsala, da inwarda amin nga kalalaingan nga sala, ngam duma, medyo addahan ko kurso na da dayta kontes. Taapaya dayta kontes, apay mga mindatay nga Pilipino, enya ti sakit tayo, no, agpresent, no, agpresent kay laeng, nagpabuya kay laeng nga awan ti kuana, wasi-wasi. Ngam no contest, wow, ipapapapati da, nagmayat di rabii. Ngam tinamadida ita nga contest, pangragragsak nga rod aging gana ti Christmas kada, festival, kakao festival, nagmayat nga pangragragsak, ngam ti Madina, inton nalpas na ideklara ti nangabak, wan at kabagyan da di jay judge nga men, nangabak kam kumaano, ang... Nagaawid na mga nasakit, tinakam na di, so mo lang nga iso nga naliday kayaw. Nagmayat nga buy-buyaan ng DJ ko ang DJ mo't panangabak kung panunutan. Kanangabak na abak, as long as you did your part, well, uston ako man. Nga ba, dupay lati comment mo, nata, DJ judge ka, naikamang ngamin ijay. So, hapon naggaduk. Nagmayat nga ragragsak, nagmayat, nakadado nga programa, isuti ko nak. Impadamag kayo mga taga Salcedo, EJ San Juan, Ilocos, Ordi, Kalmanan. Data pa nagmi-meeting yung nakamisuot nga nag-awid. Kaya isuti kong kunak, ang agpa, adon to ti paraffle kuno kwa, no Christmas program. Ngam ti masakit namin, ti masakit tayo gabi nga Pilipinas, imbes nga Christmas program, Joy to the World, agraragsak tayo, ti mapampanunutan tayo ka, maalak ko madya first prize. No tinaalam ka panyo nga sa kikinsi ka, nadadaal ta Christmas mode. Kapaya nga, maapektaran tayo kada ganyan, ragragsak nga rod. Kagapula ti exchange gift mo, nagapula dito nagsimple nga banag ka, madadaal ji lubong mo, gaputa nalugi kan, ayan na nga rod di essence, tinaragsak nga, ikawus nga rin na. Ayan na nga rod di naragsak nga, panagururay. Anyaman ti estado ti biyag tayo, busy tayo man, agsakit tayo man, agproblema tayo man, marigrigatan tayo man itibiyag, tirumbeng nga kawas, siraragsak. Isugawad nga kunak nga, hanghangaak, kakabsat, idta nga agbiyahe, nga uray mabulukan, jilugan da ka, handa nga agproblema, handa nga agsakit, jinakam da, kananda ka amin nga makan iyayan, mayat titungtong da, handa maapektaran iyay. Dahil ko mamakan niya tayo, no daduma ka, imbes nga nakakawus ka tiragragsakan, adama amin kingkan, ngam nagikumpira ka pa ila ije mas lamang, nadadail amin nga biyag mon. Nagsakit tanakam mo. Pirdi amin nga lubong mon. Isugarod nga ti kawus, rejoice. Paggapuan nga mintiragsak, namnama.
Nunapnam, nakala ko na tayo subyanan tayo di agmulmula. Tunggal bukal, maysa, namnama. Tunggal ar-aramidin tayo, agar-aramid ka tinaimbag, parparagsakam tilubong, agragragsak ka, taapaya, adda namnama, anya dayay, guminawa tayo to, anya day tano, umay to isuna, makikadwa tayo to kinkwana, itirupan-rupa, makipagragsak tayo to kinkwana, nagmayat. Nagado ti external nga mabalin tayo pagdaragsakan nga kunak, dekorasyon. Amin nga ili no agpamyana nga agpakwa ka nagpipintas dagiti dekorasyon tayo tirabiin nagraranyag nagmayatan. Katikunakon ka gaputan na abakkan ka isu nang dadael ti Christmas mo baliktad naramin mo na ka naragsaken. Dayjay ti attitude tayo. Isu nga kunak nga rod ka ore adda sakit mo wen adda problema wen. Ore marigrigatang ka rumbeng la nga agragrag sakin agragrag Dayta ti the best nga attitude tayo nga mangipakita. Ngam ulit-ulitan tayo nga ibaga, awang ngamin, kala ko madadaulan na amin nga ragsak mo, no maawanang kan iti namnama. Maperde aminan nga ragsak mo, ure ko na mga ipapilit mo ti agragsak, no awan tinamnamam iti napinpintas, no awan tinamnamam iti masakbayan, no awan tinamnamam nga ited ti Diyos, na napinpintas, oray no agrigat ka dito'y daga, tinamnama tayo, makikadwa tayo to kenkwana, makipagkanta tayo to kadagiti angheles na, makirago tayo to kadagiti, dayiti kadadakilan nga namnama. Iso nga oray ko na mga maabak ka dito'y daga, dayjay to ti aramidem. Ngam ulitin tayo, hantay maitid dayta, no, haan nga umuneg. No, hantay nga maitid dayta, no, saan nga mapauneg ni Apo Jesus iti puso tayo. Isu day tati mangtid ti ragsak kanya tayo. Namnamaen tayo, kukwa na tayo ito. Ang nagpintas dati Karina, haan na laeng nga imbaga ing Karina, awan ton ti agsakit, mapasimpan to aminen. Awan ton ti tikag, maurnos to, nalangton to aminen. Kaano day ta hantay ammo. Ngam kabayatan nga agur-uray tayo, uray hantay makita, ti ikawus nga puso, ragsak, gapota adda, namnama. Agragragsak, gapota adda, pagturturungan na. Tay kunakon nga agmulmula ka nga hamonam namaan nga agbunga, apay nga agmula ka. Kadatay nga manalo, datayo nga tattao, agmulmula ka tadda, namnamaam nga bunga na. Apay nga agsiksakripisyo ka nga agpabasakin, agbasa, namnamaam nga adda bunga na. Apay nga agararamid ka tinaimbag, haan lang amang mangtitiragsak king ka, haan lang amang mangtitiragsak kin ni kabsat mo, namnama tayo, anyan to tibungan na, kukwa na tayo tumat ani Apo Diyos. Kadwa na, kukwa na tayo garuden, kadwa tayo tumat ang makipagragragsak iti rupan-rupa. Iso nga kuna tayo kakabsat, dahito nga Domingo, narago nga Domingo, naragsak. Kaano, hangin ton bigat? Kaano, hangin ton next year? Tata, ikawas, dahil ta kinaragsak. Oray na abak ka di rabi, ikawas mo dahil nga ragsak. Hanggang mo tumangsit, ano nangabak ka? Da kami nangabak, Father. Bigbigat, ada mga ipadpadamag kanya kun. Congratulations, kunakmatan. Iragsak tayo nga nangabak na abak. Dahil ragsak tayo, rago tayo. At ilubong na, nap-nap no tinamnama, agrago. Dahil ito yung arod tibilin na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos. Ana marasway ti langit kandaga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao ti napaypay so a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti Ama. Gapo kada tayo nga tattao, kan gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat.
Imulis sa dilangit kat situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiyak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw di ti Ama ken ti Anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, kat nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak mo ti iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbaya. Intay umararaw iti Diyos nga Ama tayo, imbaon na ti bugbugtong nga anak na ditoy lubong, tapno isalakan na tayo, impatuldo na ni Juan Amamunyag, nga umayan ti mangisalakan, ket isagana na ti dalan. Umararaw tayo nga rod, iti saklang na, tapno makasagana tayo met ti yaay ni Apo Jesus, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem dagiti anak mo. Tapno ti simbaan, si aayat lata ang mangiwaragawag ti sao ti Apo kadagiti nasulinek a lugar. Tapno kanayon a may sagana ti dalan ti Apo, itaken ti may kadwa ayaay na. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pinili tayo ang mangiturong ti gobyerno tayo. Ta sumagepsep kuma ti kaungganda, ti mensahe ti panagsagsagana iti yaay ti mangisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo nga adda ditoy, tapno maawatan tayo tinapudpudno nga kay papanan ti agbyag ti pagarian ti Diyos, kas inkari ni Jesus, nagasgasat to ngemniwan ti kanumwan ti pagarian ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Intayumet idawdawatan dagiti bulsek, lugpi, tuleng ken amin a masaksakit. Ta iti daytoy a Paskwa, masarakan da kumamet tiragsak ken talinaay ti biagda, babaen tinaayat at tulong tayo kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kararwa nga awan makalagip kadakwada. Tapno makasaklang dakuman sa jay lugar anay sagana a pagtaenganda. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, entay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Ipanggep ti pamilya tayo. Entay mat iraman nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Ti special intention, the Joyce, ken Edsel Olep, ken ti pamilya na, the Jed ken Benitaro, the Jonathan ken Florencia Gavayne, ni Rogelia Pulmano ken ti pamilya na, ni Nora Kabab, dahil ken ni Beth Fernandez, kastamo ti speedy recovery ni Jasper Bonifacio. Dagitoy iti kararag mi o Apo, adupay ti adda iti puso mi, ket ammo mi nga ipangag mo amin ida, gapo ken Kristo, iso asagsaganaan mi ti yaay na, ket makipagbiag ken ka ti agnanayon nga awan ti inggana. Sagsagod ni anak,
Ako'y tinapay, pasanay ko Kenday tuyaran, naitay Ken sabay lakaw, damay dari-dari ti Amang supapak mi, Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na, dawatin mi apo, ta maidaton kuma akan nakanayon ken ka, ti sakripisyo tinapasnek a panagserbi mi, ket iti panang tongpal mi ti insongsong mo a misteryo, ibungan ako makada kami ti panangisalakan mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Hagiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Podnoon ay may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kan agnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Iso impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin, amin agarswa, di langit kanda ganapno, na iti pakay daydayawa, usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Astamet akalpasan day di pa ng rabiida, nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin sa lakan, malukot sa ngalubungan. Babae ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin sa lakan, malukot sa ngalubungan. Iti ngarod panagilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto ken naenggasatan na Berhen Maria nga inati Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dawatin mi kan kaapo, tayo salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon adin tuag saro. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti naragsak kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero di Diyos, amamikta, kadagiti basbasulti, sa malungungan, mga asiko, Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing may kakanyak kanti may salaeng nga saom mapaimbagton ti karon. siksikan
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tada ito na Diyosan a sakramento, dalusan na kami iti amin na kinadakes, ket sa ganaen na kam, ti panangrambak mi ti piyesta, ti pan nakaipas nga iti anak mo, isa magipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Mangrugi ti Aguinaldo Mases tayo apo, into no 16, ti parbangon at daditoy, nga maadamot laang simbang gabi tayo, mangrugi ti 15. Rinabii dito'y apo, alas 6:30 ti rabii, kalpasan na, ado dagiti programa dito'y plaza nga mabalin tayo nga buyaan, at dapaset mo laang dagito'y ubing tayo. Rinabii dayjay, no ang kay makaumay ti rabii, iti parbangon, 4:30 iti bigat, iso ti misa tayo. Damot laeng kalpasan ti misa ditoy at dadagitay na bingay-bingay tinagkatlo nga cluster ti alas 6 iti bigat na damot laeng misa tayo i-check tayo the schedule apo kitaan tayo nga nasayaat into no umay nga Domingo Christmas program ti parokya dagiti mayat nga umay kayo mangitugot kay ti regalo yo mangitugot tayo mat kadagitay kakabsat tayo nga rumbeng nga umawat iti regalo tahan lang nga bagbagi tayo ti pampanunutan tayo dati pa nagramrambak tayo awan ti kang runaan nga ikawus tayo no haan nga tinaragsak ken mangted ti ragsak kadagiti kakabsat tayo nga agkasapulan na pinpintas ti Christmas no babaen king ka aramaten na kani Apo Dios nga tumulong kin mangipaay ti ayat kadakwada. Kada ito nga ramrambakan tayo awan sa bali no ti ragsak ti lubong nga datayo na iaon tayo iti basol na paragsak tayo na pagasat tayo babaen ken kuana. Kada ito ti rumbeng nga puso nga ikawes tayo. Itultuloy tayo ti agdalyasat nga daan ragsak agtitinulong agiinnayat napudno nga panagserbi nga napnap no tiragsak daytoy ti kungkuna tayo nga kawes ti nakasagana para ken kuana ala ti Dios ti mang bendisyon kadagiti amin nga aramid tayo kabayatan ti panagsagsagana tayo dagiti pamilya tayo uray kadagiti panubok agyaman tayo iti Dios ta ited na daytoy tapno tumibker tayo tumakder tayo.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaeg a pamindisyon. Lawagan, pasantuen, ken pagasaten na kay kumati man nakabalin, ken manangaasi a Diyos, da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo, ken mangnamnama iti yaay nantumanen. Papigsaan na kay kuma iti pamatiyo, paragsaken na kay kuma iti pananginanamayo, parigtaan na kay kuma ti panagayat yu iti Diyos, ken iti pada a tao. Iti kasta da kayong agragragsak ita, iti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasatin na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.